Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Marcor 6 tarík, cúkkurbar, 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé diyan tinnan moutor hóbor lagatar. Ar Rohingyar nuksanir hóbor. Aró endilla beca beci musibot ókkol Rohingyar matár uottí duñredde asé, iínor uore kissú, incáallah, hotá hoi farim de. Ham goríbar honó sara bara nái, illa nize zetókkon mehénnot no goró. Honikiyóre hóbor fúnonor zoriya honó ham ói no fare, lekin nize kissú gorónor zoriya fottí ham mozbutir sáte hoi fare. Honódin hoóde girós no táile honó ham no hoóde. Duniya yiánor mazé girós no táile honó ham no de yián. Tuñí eggúa duwá zodi ham muainno, tuñí no táile tará tuáñr dil gorí ham no goríbo. UN, FUN, duniya en, Amerika en, Caina en, zeduggún keppo ókkol asé, bekkún hén, lekin hínor zoriya honó ham óibo de héndilla mumikká kissú dahá no zar. Ki becottí becot mazé tuáñre kissú hána dit fare. No moro de endilla. 100% zodi tuáñlla zodi hána duniyaittú maiyóre loi faredde óile 25% tuñí hána faiba. Hom se hom dinot mazé ek ottó. Nokulafán, nokulafán gorí dui ottó. Bisar donor zoriya honókkan kissú duniya yiánot mazé boni nuaiyé. Kiyólla, nombor 1, tuáñrare Allaye hoiyé de bekkún musolman zedún asó, tuáñrallá añí así. Tuáñra añár bole duniya yiánore zeén mone hoó eén gorógoi, bol hár añár. Hé zagar uore tuáñra Allar bol eri di, bondar bol, Amerikar bol, Cainar bol, UN or bol, folanar bol, uccar bol, ICJ ttu eén hoiyé, ICC ttu eén hoiyé, folana eén hoiyé, eçé komiti baindé. Ecob iín loiyóre thana sula gorónot mazé Allar uore ekin homaiyóre, bondar uore ekin baródde tálla din bodin tuáñra beggúnottí ar añára dó fúañti koumor bútore beggúnottí musibotor uore musibot, zanor honó garanti nái. Moutte Allaye gorí fare de, lekin moutor fúañti ekkán waja táke, hon manúiccúa cóhidor dorojat zaibó, hon manúiccúa kúnir dorojat zaibó, hon manúiccúa ene wa but more fán moribó. Hoódde cis yián Allar Kuranot hoiyé de hotá mozin, añárar gán honó mora dó thík noór, tók de ziyañta duniyair mazé thík faiyúm kiyólla, Allar hókum nobir torika mozin nosolidde añára étallai buliyóre. Bolke solir hoóde añára Allar hókum, Allaré bicí dhorai, lekin Allaré zeddúr dhorai héddúr añára ekin nogorí. Dhoronedde, manonedde ekin gorón bec kom. Ekkán manon, ekkán ekin gorón. Maniyóre zodi ekin goittám, zeddúr manir héddúr ekin goittám buliyóre añára aró bout honikiyór foot dóra nofoittó, bekkúne añárar foot dórito de, lekin añára zeddúr manir héddúr ekin nogorónor zoriya aziya añárattú fotí zonor foot dóra foredde yiánore duniyair uore saf saf gorí bekkúne dhoóñr dhoóñr suge kiyé sair suk loisó ar kiyé dui suk loisó, bolke bout kiyótte ek suk udda táibo, thera mera hana mana asé de, hítarare hana hoilé guccá, thera hoilé guccá ói zagói. Kiyólla hók hotá duniyait hoité razi nái de tálla. Baki aiyó ehón pointor uore. Muhammad Shanik, Fattirkilla mazé beinna cukkurbar aziya 8 baze korib Moge maijjé, noóile dunuwa Mokiri, dunuwa Mok. Moge maijjé, militariye maijjé, duwa uggúa bumor bum fúçiyóre, tóile Muhammad fañs zon de asé mori, gáil óiye de eçé, eçé bútore ezzon ebbere sáf gorí añti gíla neiliyóre mori giyói. Hé fañs zonor mazé só Muhammad Shanik hoóde híba 15 bosóijja ódode gura fuain. Tóile Abdul Muttalib hoódde bafor nam Muhammad Sufiyan, 13 bosóijja bóle. Tóile Abdul Cukkur bafor nam Muhammad Husen. Tóile 10 bosóijja, no, no, 16 bosóijja. Aziz Ul Mustafa né ki hoódde? Aziz nam. Zetará difeçáiye, hítara yó ledar fedar goríyore difeçáiye, kiliyar no, kiyór bafor nam hoiyé, kiyór dase fuar nam hoiyé, héndilla óigiyoi. Uá zetót añára aijjó héddur kamiyabir torof no foóñsi de, bolke yián buzá foredde. Muhammod Aziz Khan. Ba, yar baade bafor nam ar fuawá 11 bosóijja. Muhammadul Hok bafor nam, fuawá 11 bosóijja. Mombuci hoódde híba óilde Mog hotár nam óit fare, Mombuci musolmanor nam ói no fare. Yar baade Sadek bafor nam. Tóile endila kissú añáráttu fañszon ya ek sáttar bútore gelde bicí bare korib 20 zon tuwai no fair, fañszon, korib ancto zon foijjonto mora. Gelde bicí bare. E bicí bare ezzon mora, sairzon mootor foñtot, honó mikká dabai udda goittó añára loi zai no farir. Honó mikká dabai udda goittó añára loi zai no farir. Tóile behétor cis hínor dase gom gorí buzíbar point asé hínor bútore. Añára dabai goittó loi zai no farir, musolman háñçulla dhaktor, añárar kinte háñçulla dhaktor, añára MBBS foittó no de dóile, añárare bana ki banaiyé de Bormá sorkare, aiyén kú banaiyé de. Aiyén kú banaiyé de hétalla bóliyore añára specialist no. Añára sur de dhahait banaiyé de, margói ente tottí laisens no laibo, bera farar mazé indici margói en hoiyóre di farai de. Baki filhal añára héndilla ekkán surot halor uore aijjó foijjonto honókkan action reaction or uore añára nai. Kiyólla? Añárar manúic beci issá dhoóñr, añárar uore dhoóñr zin kualar eriya. Dhoóñr zin kualar, dhoóñr zin óiye eri. Añárallai UN, FUN, MUN, zeto dóilla MUN asé, iínor uore zaiyóre háñçedde ítara añárattú baró dhoóñr, endilla ekkán hoó za. Kiyólla? Hítarare zaga híyanot mazé tor decót ki ki óiye fusár goré uá duniyar kiccú kafere. Tor decót ki ki óiye, tor elakat ki óiye, tui ekka aiyóre añárar mitin nú ekka sofol gossá na, añárar mitin nú ekka goríyore attend gossá na, tore añára de asé kiccú, tor kiccú report wagaira lekí loi. Ín kiyólla? Laf, laf. Fottí zonor laf. Híba loi duñrile duniyair mazé laf ó. Faile híba loi duñrile duniyair mazé laf ó. Yián etalla bóliyore tuáñra añárar ziín bicí issá dai dhoóñr ókkol asé, iín de asé, duniyar uore biccác fore de, biccác gorá fore de, torika híbat fori giyói. Zará duniyar uore biccác gorá fore, torika híbar mazé tará fori giyói. Tóile añárattú kiyór uore biccác gorá fore? Híbat, híbare biccác gorá fore. Ibare no. Honnúare no, ibare no. Ibá honnúa abbar? Zibá niki Allar hókum, nobir torika asé, ibá, uá no. Tóile añárar ziín ham goróiya main point ot asé, híin duniyair hémata fori giyói, hítara, uitara añárar dai dhoóñr de asé, uitarare biccác goré, UN Security Council, ar J7, A7 or de asé zedún boithók ókkol asé, court ókkol asé, Geneva, Finiba, Miniba, iín bekkúnore añárar dai dhoóñr gine zoto tuáñra gine biccác goré, tuáñra gine aiyó lekí loiyá. Añárare intú lekát di, okulti hoódde tuáñra ki goró, aijjó 200 manúic uddá kiccú ham gorí no faró, 500 manúic uddá no furaiya. Te tuáñrar mosola keéngori hál óibo? Hál óite homor mazé ar 2-3 házar, 4 házar, 10 házar manúic mara foribó, decór mazé hál óite. Óre list dirgói añára ódode, sóiya aṭṭu aṭṭa loiyóre, hítara lekí lode. Loiyóre ódode tarare hoó. Hóde aijjó 300 manúic uddá no more, 500 manúic uddá no more. Hín keéngori mamela taratari hál óibo? Hál goitté manúic mora foribó. Toi duniya olaye hál gorí fare de. Lekin Allaye hál gorí keéngori fare hoi fare né, engori fare de. Allar hálot mazé. Allar hál hoódde ki, tui aá zagói, zagói, tui taá zagói, taá zagói, tui biyaram loi lor hora, lor hora, tui mor, tui mor, tui ziañta tak, ziañta tak, tui rois bon, tui kuci kuci bon. Allar hál iín. Tálla añára Allar hamoré mozbut gorí dóri ana báiya. Añára gorib, Añára zettót mazé duniyar mazé musolman zedún asé, asé de ítattu asé de, nai de ítattu nai, asé de íte nai de ítar hóbor ó nolor. Beci hom, beci hom, beci hom. Ítattu cótor mazé 50% hóbor luwa foittó de ítattu 2% lodde, 2% loile ítar zakat, 2% zakat aiyé de Rohingyare de de. Musolman ókkolore de de, de de. Tóile añára kiccú goríbar zu nai, foriyar zoriya honókkán ham no óibo báiyain. Ze fottókkon foijjonto ekzon mari añára nizor gín nize mehénnot goríyore mumikká zudi fañs zonor bodola tin zon óile loi no fari de óile, نام کا مسلمان کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا۔ جو نام کا مسلمان ہے، کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے مسلمان بننا پہلے چاہیے، پہلے سب کو ریکویسٹ ہے، ریکویسٹ ہے، پہلے مسلمان بنو، اچھا مسلمان بنو، ایسا مسلمان بننا چاہیے جو رب کی قاعدہ قانون کو پورا مکمل جانو اور سیکھو، سیکھ سکے۔ میرے طرف سے یہی ریکویسٹ۔ Allar kaida kanunore mukammal zano, cíko, foro, buzo. Yar baade Allar modot lo. No zanite, no forite, no buzite, no. Yián sobse behtor. Toi onora suror átor mazé dahaitor átok bonduk diye fán óibo en hoór kissú maincé, onora de asé. Zodi se hóde eçe mori giyé de maincólla kissú hóra zakat do ya. Ken hóde eçe mori giyé de maincólla kissú hóra zakat do na. Ó goru fottí 200, ek goru fottí 100, 300, 500, 700 tuli ore hóde 5000 óiye, ek górot 10,000, 10,000 do. Hóde falana bái era ta do wa. Eçe hodún onorar monti añára así, eçe añárare do na en hóde endilla hodún manúic ó táit fare. Meherbani gorí 10,000, 5,000 hín loiyóre aró asé de manúic hín, 10,000 Borma thiañ, 1 lak Borma thiañ, 10 lak Borma thiañ, hínor zoriya honó ham nai. Onora dito mone hoilé ze ze zagat asé, hé zagar mazé, hé sthanor, hé zagar mazé óde híkkar tuepa manúic ókkol asé. Ene híkkar tuepa manúic ókkol asé. Onora zarare loi duñriyóre, gurufór bútore manúic uggúa asé, íbare loiyóre sásui muguriyóre dito sódde kissú thiañ foicá, hóras zakat, ín no dibolla ebbe onorare mana hoiyé. Kiyólla? Dahaitor átor mazé bonduk tuli di faida nai, híte thiki thiki maribo. Thiañ gín tuáñrattú loibo né, híte óre lagaiyó dibo. Héndilla nam no hoóir, kiyá zaga yíanor mor uore ekkán ki asé, arof ekkán asé, étalla aññí yíanore keliyar gorí hoiyó no fari. Tóile cis yíanore onora ziín thiañ foicá dibolla, zodi se honókiye 50 thiañ, 100 thiañ, aññí Allar waste hóras zakat diyum en hoódde óile, tóile híyan e zagar manúic hoçé asé, e decór bútore no, hoçé asé, héndilla ekkán sistem loiyóre tuáñra di faron no só, yían ikká gorí dile, ó, honó ín loi 50,000, 20,000 Borma thiañ loi honó ham óibo de no, ek bossá sóil. Tóu foijjonto dito azzul aile híkka do, lekin ziín manúic dui tin zon, sair zon gurufór mazé, gurufór mazé duñrer, añára decór bútore así, añárar namot do, añára ín gorí diyum en hoódde hítara, iye beci issá nuksan gorédde tara. Hozzon manúic, tin sair zon manúic asé, tara iye beci issá nuksan gorér buli decór bútottu hóbor diyé. Toi tara nuksan gorédde yían, tarar átor mazé tuáñra aró bonduk tuli doódde óile, mane thiañ tuli doódde óile, tóile aró nuksan ódde no né. Yíanolla onora rukiyóre goró, hamoré buzíyóre goró, tarar átot no foóñse fán. Yíane beci behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.